Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Kembali lagi bersama Gopin Hafiz. Tentunya di budidaya pisang dan tanaman. Nah, pada video kali ini uh, saya ingin sharing kepada teman-teman. Mudah-mudahan ini menginspirasi untuk teman-teman semua yang mau berbudidaya ya, atau mungkin berkebun. Ayo hijaukan lahan dan manfaatkan sebisa mungkin lahan yang sempit ini. Tapi mudah-mudahan ini bermanfaat bisa menyambung daripada kebutuhan, terutama khususnya ibu-ibu ya. Alhamdulillah, ini pada kali ini saya akan sharing di sini adalah jenis tanaman yang ingin saya bagikan teman-teman adalah jenis tanaman terong, Dimana... Ini sangat cocok sekali, ya. Penanaman pada waktu musim kemarau, ya, ini adalah uh, jenis tamana, tanaman terong di samping uh, tanaman singkong, teman-teman. Ya, jadi seperti ini kegiatan saya: kalau hari libur dan ya, mengisi waktu kosong, ya. Kalau hari-hari biasa, adalah uh, sibuk dengan... Kegiatan ya kerja biasa rutinitas untuk hari libur seperti ini. Ini alhamdulillah sudah besar besar dan tumbuhnya yang tinggi dan sudah banyak yang berbunga ini terongnya dan mudah mudahan nanti e, bisa menghasilkan terong terong yang berkualitas dan tentunya e, melimpah hasilnya dan besar besar nanti ya. Untuk jenis yang saya tanam ini adalah jenis terong e, untuk lalapan ya. Jadi yang bulat seperti itu itu sangat enak sekali kalau sudah e, berbuah dan besar kita cocok sekali untuk lalapan terutama apalagi dipadukan dengan sambal itu luar biasa enaknya syukur syukur nanti e, bisa kita jual sehingga menopang untuk kebutuhan hidup ya di terutama untuk ibu-ibu menambah e, pemasukan ya oke nanti saya kasih tunjukkan kepada teman-teman. Tanaman terong yang di sana yang subah, sudah subur, alhamdulillah e, sudah cukup bagus-bagus dan bunganya pun agak lumayan banyak, tapi belum kelihatan buahnya yang lebih besar. Nanti kalau sudah besar, nanti akan saya kasih tahu kepada teman-teman semua. Oke, akan saya tunjukkan yang di sebelah sana. Dan untuk yang di sebelah sini adalah tanaman e, singkong ini ya. Yang saya tanam singkong ini adalah jenisnya dua, yaitu jenis Singkong lema dan singkong mentega. Kenapa tanam singkong mentega dan singkong lema? Karena untuk yang lema ini eh, biasanya diburu oleh para tengkulak, ya. Kalau untuk yang apa, singkong mentega itu khusus untuk pembuatan tape, sehingga eh, lebih manis untuk tapenya. Ini teman-teman, ini yang sudah subur sekali, ini memang tidak begitu banyak, tapi alhamdulillah ini sudah sangat subur sekali dan bunganya pun sangat banyak ya ini bunganya sudah pada hilang dan ini hanya mau tumbuh apa namanya terongnya ya udah merendel merendel begitu udah segede-gede gundu gitu ya alhamdulillah dan ini sangat subur sekali teman-teman bisa lihat sendiri walaupun ini belum banyak yang subur tapi nanti mudah-mudahan bisa seperti ini semua ini waktunya untuk pembuahan teman-teman semua ya Oke teman-teman uh, seperti ini mudah-mudahan ini menginspirasi untuk teman-teman semua Dan bisa uh, ayo hijaukan lahan yang sempit ini mudah-mudahan bisa membantu perekonomian khususnya untuk ibu-ibu teman-teman ya Alhamdulillah tuh teman-teman bisa lihat Oke saya ingatkan kepada teman-teman uh, jangan lupa tekan tombol subscribe like komen dan share Agar teman-teman mendapatkan info dan video terupdate dari saya. Dan tentunya video-video uh, ini sangat uh, bermanfaat. Terima kasih. Dan akhir kata assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.